Бүгүн Бакуроп күнү, бүгүнгөттөн кыгын сагаланан барар. Сака каландарынан муустоңор, кыстык кар түһөр, күһүңү муңка сагаланар ден белетэхин бар. Күн бастыкан ара күһүн, икки саң ара кыгын ден этеллер, күнү жылы кетен көрөр жон этеллеринен күһүн ухан, каллан, келер неделе ортотугар дери сылас турар. Айылганы кетен көрөр сылыктыр жон белетиллеринен, бу икки юстата кураннан турбутун ситихен кыгын кардыган, олата былыттах күннер элбек болуктара, анука кыгын сылас болу ден сылыктыллар. А на гитне тилеттен уже идти темные норматерки рабу вот ян эрбхарлар. Пелинги тругунан коту лавчептер в остальной Сибирской морактилар агар температура эльбак юрдук норматеттан. Онан обычно тон кхин коту тангелер боллади. Бейл боллаган ол билинген аңа дейрі ол коту тымныйта ағыяқ.